Onek, onek, onek late wngkha. Bo hospital thwikha. Hi, hello, good morning. Lamsogo taisa, ang tabuk Rohini koro thangwi tongo. Onek, onek, onek late wngkha. Tai 30 minutes se tongsibo. Abo murder case bai Arms Act ni. Tabuk ang metro nanai. Metro napai khangkhe ang kharwi tongo tabuk. Aswkno dakti mahimkha. Lengsuka. Dibor kaham, ang norokno taisa lamsogo. Tini actually ang aswk vlog khai maliya, tamni hwnkhe ani memory aswk kheno full wng thangkha. Ang o court o first time no phaio. Ang aswk kheno video khaina muchungmani, haiphano bwkha tongthokliya tini video vlogging khai mayani bagwi. Ang haiphano norokno kisa short clips phunuknai o court ni bagwi. Obo hwnkhe Dwarka Court, norok nai tongmano. Obo District Court se. Ang tini kaisa murder case ni bagwi oro court o phaimani, ang je client represent khaimani, bini brother no silai bai kogwi butharwi rikha ta, bulai thano. Ang tabuk certified copy apply khainani thangwi tongo. Tamni hwnkhe je chwng case information manmani, kunu si documents kwrwi, hwnkhe borok sai bo maya, bo bophuru court o phainai, bophuru tamo wngnai, borok kunu sai maya. Hwnkhe borokni aro kaisa phano documents kwrwi, hwnkhe ba chwng borok chini office o contact khaikha, chini office o contact khaipaikha hwnkhe ang borokno help khainani hinwi phaikha ta. Chini client bini brother no murder khai rijakha, silai bai khogwi, hwnkhe je accused bo bo tini court o phaijak je silai bai khoknai. Accused bo 302 Indian Penal Code tai Arms Act 25 and 27 i a jaga o bono FIR khaijakha ta a section o. Cherai rok bulai tongo ta school o. Abo se chini je victim bo mwthangnani thangkha ta cherai rok bulai thano. Abo se bono tam khaikha je a cheraini bini relatives rok phai kogwi butharwi kha ta. Hwnkhe bo spot death to wngliya, hospital o tilangkha je aro gandar tongnai rok, bo hospital thwikha. Bini case tabuk jora phano choli tongkhu ta. Obo khe ang tabuk Munirka station o se, metro station. Delhi o metro station rok onek naithok naithok these days, because kwtal kwtal tangmani ble. Ang norokno miya o ang tam bagwi court o thang abo complete se khai maliya. Ang norokno sanai. Ang tabuk metro station o no achukjak, norok ani uklok o nai mano. Ang actually tam bagwi oro achuk hima khe norokno miya o ang court o tam bagwi thang abo kisa sanani himani. Miya o actually tam wngkha ang victim ni bagwi represent khaina thangwi tongo ta Dwarka court o. Victim to already thwi paikha, tamni hwnkhe bono silai bai kogwi rijakha je accused rok bai. Victim ni bagwi bini two sister represent khainani phaio ta. Accused rok hwnkhe sat jona, sat jona ni bisingo char jon hwnkhe borok minor, hwnkhe dui jon hwnkhe tabuk jail o, kaisa hwnkhe bail o ta. FIR o tamo rijak hwnkhe 302 Indian Penal Code, 120B Indian Penal Code, tai 34 Indian Penal Code abo rijak kha, tai Arms Act 25 and 27. Arms Act section 25 o swijak tongo, je borok illegal weapon paikha hwnkhe, bini punishment 5 years ni simi 10 years jora, tai fine bo ma rinai bo. Tai kaisa hwnkhe je borok silai illegally manufacture khainai, bini punishment hwnkhe 7 years ni simi tai sara jibon jail o ma tongnai bo, bini punishment ta, tai fine bo ma rinai. Ang tini norokno sana muchungmani aswkno, ang norokno tai kaisa kwtal video o ang malai sinai. Hambai.